sapanjang kaji yang disampaikan tadi, talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Kok sentiang mintak dibilai, kok kurang mintak ditukuak ka ibuk ka basamo. Sabab ambo alemu takurang-kurang, ambo bukan cadiak pandai. Jadi, dek maingek kato Nabi, sampai kebaikan, sampai kebaikan walaupun satu ayat. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tarabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun nan labiah. Atai-atai si bungo atai. Atai-atai si bungo atai lah kambang bungo sitawa. Walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marpati batalua ijau tibo di lantai pacah balah. Lukonyo ati bukan dek pisau, antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangari pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Jadi, untuang-untuang samo kito amalkan, kaji yang kito danga, tapakai iduik, tatompang mati. Amin. Amin. Sudah tu, tutuik seluruh perbuatan kito dengan kulimah. Siapo yang mati dalam kulimah, salamaik nyawo pulang ka Allah, salamaik tubuah baliak ka tanah, diakui Nabi masuak sarugo jannah. Amin. La ilaha illallah, kulimah tauhid ka payuang panji. Siapo nan sayang ka kulimah Allah, salamaik nyawonyo wakatu mati. La ilaha illallah, kulimah tauhid pangulu zikir. Siapo nan banci ka kulimah Allah, akan patah lidahnyo katiko mati. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu, insyaallah taala minal aminin. Di ateh kulimah kito iduik, di ateh kulimah kito mati, di ateh kulimah kito ka batamu jo Tuhan kito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.